Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keram keu zie 28 kum 2022 bamai hechu gu Zeme News ma nsa zai i ne Zeme kune haimena hangge lia gai da ra de lei. Zai mâ rasam pau gai mak suge video like tew chim leina video like tew gai ra hangge kiam gai de lei. The Indian Meteorological Department, IMD me ne sa ze North East State Assam benai Meghalaya ge keram keu zie 29 zai keram keu zie 30 mai ge tingrui ka'nchibe zai tingkai gui ka'nchibe ting kecheibe aibe ramme wang dai gu lei ze sa lei. Assam State ge lumlangbe bam Guwahati ge pe gu temperature ze 34 maka 22 degree ge bam gu lei ze sa lei. Zai North East State Assam benai Meghalaya State ge keram keu zie 29 benai keram keu zie 30 mai ge tingrui zai tingkai ka'nchibe wang lube chângge North East State Arunachal Pradesh ge du keram keu zie 30 benai kepeikeu zie 1 ge tingrui zai tingkai gui ka'nchibe zai ting kecheibe wang dau dui lei ze kacheu lei. Aize pe gu weather tingrui ra tingkai gui ra ting kechei ra rangbe ze i ne asui num ne rangbe ma lei. Leuse du India gu Meteorological Department, IMD me ne mâ rasam raw gaibe chai sui ze i ne nangnui suage pau gai de lei. Chipau ziegene haimena aize tingruibe tingkai gui ka'nchibe ting kecheibe wang mak suage Assam State benai Meghalaya State ge bam leine ze mâ nting ra hangge i Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena suage pau gai de lei. Zai Assam Bongaigaon Bidyapur ge pe na rehangpeu ne hezau sak lu ze pe pui je tewchat ni de lei ze kacheu lei. Mâ rasam paume ne sa ze chi rehangpeu ne pe pui je tewchatbe mai ge hezau sak lu ze rehangpeu ne pe pui je tewchatbe mai ge heting ze ting kakechei lei ze kacheu lei. Chi tingrui ra hangge tingchei beibe ziegene pe pui je tewchatbe luage hela ge bamme pe kitai ge bambe ramme chi pe pui kanrungbe kau ramme du mâ du seu ma ta lei ze officialme ne sa lei. Policeme ne sa ze chi rehangpeu ze pe tingkum 32 di kau de lei ze kacheu lei, zai pe zi ze Manjit Barman ze kacheu lei, zai pa ze Assameseme lei. Manjit Barman kacheube peu ze hezau sak kai dege pe pei sia sia kau lei ze kacheu lei, zai chipau mai mui ge hezau sak lu ze pe pei sia lu ze wang ze pe pui je tewchat ni de lei ze kacheu lei. Policeme ne sa ze chi mpui nung ze pe tingkum 55 di kau de lei ze kacheu lei, zai pe zi ze Taniswari Barman ze kacheu lei. Pe kitai ge bam ramme chi local kau ramme ne chi pe pui chai dibe chângge chidau lu ze chi Manjit Barman du ze nîm ku lu ze policeme je rang gai bei de lei ze kacheu lei. Zai chipau luage policeme ramme kelo ze wang ze chi spot bam gene Manjit Barman acheupeu du ze nîm lu ze pechu ze police custody ge samneu ze bam de lei ze sa lei. Zai Mizoram State ge kebak kanrabe African Swine Fever kacheube ne confirm ze pui 68 chai di de lei ze sa lei. Zai suspected African Swine Fever, kebak kanrabe African Swine Fever num siabe gene 150 kebak chai di de lei ze kacheu lei. Pelane tew ze Mizoram State ge African Swine Fever kacheube kebak kanrabe gene chai dibe 1366 chai chang de lei ze kacheu lei. Zai suspected African Swine Fever gene kebak chai dibe 215 ria du chai chang lei ze kacheu lei. Zai Mizoram State ge African Swine Fever gene kebak nra ze chai kangkiebe ziegene hela gene kebak teiwang ra zai kebak zi dim zua ra zai kebak ramme je hela pakpe ro ra hangge nam kam ne lei, ban tew kam ne lei ze kacheu lei. Zai anui haimena chi ra hangge Guwahati, Assam ge du aize keram keu hezie 13 mai ge positive test tewpat de lei African Swine Fever gene kebak chaibe zeu. Chipau ziegene hechai kine kebak zi luitewbe zai hela gene kebak ramme teiwangbe ziegene anui hena ting ge kebak zi luitewbe ze sau gai ra hangge anui Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena je rangkia gai kedai de lei. Zai Ukraine gu Defence Ministry ne sa ze Ukraineme gu gimi kahereibe kero ramme kai kanduibe missile bomb ramme kai kanduibe bam Russiame ne wang ze tew nsia kam ni de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Russiame ramme penui sui isang ze bam de lei ze sa lei. Zai Poland country benai Bulgaria country ne Ukraineme je ngabeibe ziegene Russiame ne aize Poland country benai Bulgaria countryme dage gas supply tewbe ze tew ta de lei ze penui gu pipeline ze kati tew to ni de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene aize Poland country benai Bulgaria country ze lung hereu gu de lei, kahelangbe tei ra hangge gas ngga gu de lei ze sa lei. Zai Russiame ne Ukrainian city Novotoshkivsk kacheube benai Donbas region kacheube ze capture tew ni de lei ze kacheu lei, penui ne tei nrak ni de lei ze sa lei. Anui haimena chi ra hangge namai keu na so i dibe changge Russiame ne Ukrainianme kahereibe ze herei sau mak ze herei nchi bibi ze lamui rei lei kacheube anui Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena suage pau gai de lei. Aigene namai gu Zeme News mansa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.